Teliamura PSP khobjak Netaji Nagar Amchaio lahar gandaro traffic poyani samo Tiprasa khorok tini hai drugs eba injection namani manjak kha o manjak mai loge police obo thangoi saikya tai ayang phatarni hani wansa tofani lukorok bai khawi bo tonjakha musuk rongno se khawi tonman nukjago tabule Tiprasa rok drugs chamani manjagoi se khawi tonjakmani mangpili nugui srai ke mankha musuk deyam khana abo na borok deyam khana abo haike ba khajaka o drugs eba injection naike borok tongoi maya deba haike nana nangkha Tiprasa roba buini bosongni borokhe phalo chini Tiprasa bosongni Tiprasa roke drugs no chago buma bufa ajioi rang dike obai chaja salayo yangkhe takhuk khoroksa Bengaluru nursing poriyo taklai last year hini sao tai khoroksa takhuke porimani yakarkha bini logeyo phaimanche haike kubuni dofani borok bai drugs chawani bujaka srai bo mankha drugs tini boni yago o Tiprasa khorokni ongkha khoroksani kami ongkha tisa bari tai khoroksa takhungni kami ongkha tarasan borok uroni masa ke chawi tongmanba drugs no haike logisung bo malailayo tini srai khaino bongni pocketni drugs manjakha manjagoi hawo berai tonjaka o drugs no borok taibo o thayo phaimani ongkha bite bai phayo bite number ongkha TR068994 o bite ni number ongkha o drug janai takhuk rok borok o drugs no yakarkhe hamya deba jagai thayo no drugs ni bagoi bui protest khalayo drugs no kasonani bagoi hinai saimante tose o Tiprasa takhungni ba haike chalai tongkha taibo saimanka bongni logeyo tai khorokni tongo hinai wansa dofani borok bo khoroksa tongo hinai o wansa dofani borok no ke kharmani bagoi roi maliya Teliamura naimathang bani rok rutugui cheroi naikha maliya o wansa dofani borok khoroksani mungka raja hinjago o tai khoroksa Tiprasa bobo khatjak bonbo maliya haini bagoi o khorokni Tiprasa rokno ayangnani phatar hani wansa dofani lukorok tini Teliamura naimathang bani eba police ni yago bongno yapharui rohorjaka nai tongdi chini Tripura TV mangpili bai sakthalai norok nongno phunungnai taibo kulugui tongjak kwmajak tongjak kwmagui oborokno bebak rutugui cherei phunungnai joto takhuk tai bukhuk Tripura dofani Tiprasa rok nongno o Tripura TV bai godalai tongnani loge riye tongnani o takhuk rok
tini tamo kok saka khanai nadi jara chalai mane ha bufun jar chalai samuna ranglai boron manba অবশ্যই এখানে নক তাই মেয়ে দেবা ইনকে তানচাবা হ্যাঁ বুঝছো পরীক্ষা কামো কলেজ ফাইনাল লাস্ট অবসর পাই না অনার্স না জাগদা বোঝাকাবা বেঙ্গালুর নি বুং তামান সেং কামা মইতমালিয়া salja jamatia ni baba ka santona hori jamatia bo kamini kamo krisa bare ni ni bungka nule bo kelas pore polia ni baba bungka ta angkam tepor ma opini kami ka terasane nule obitil sama ni koidin kaka tini waisa waisa masa waisa obana eke tongthogi haida hingga tan naba nawi na heke buja khana bele nawi di buja na na ebade bujao koijon kharka duijon bung deman bung bumo raja tai khorchan bungka maya